Ja, da bin ich wieder. Keine 30 Sekunden auseinander zwischen den beiden Knöpfen oder zwischen den Aufnahmen. Irgendwo krocht da a Hunter durch die Gegend. Spiel. Wo ist er? Laut meines schlechten Gehörs Wo bist du? So, da. Mir ist gerade das Spiel abgekackt. Jetzt kann ich von Vesslan wieder zurück umlaufen nach Saltholmen. Toll. Ja. Nur ist bei mir leider, muss ich sagen, diese eine Stelle, ich glaub, da ist ein Bug drinnen. Eigentlich sollte ja die Tür aufgehen oder beziehungsweise das Schloss sollte grünes Licht zeigen. Das zeigt bei mir allerdings rot. Da an dieser Stelle waren wir bereits. Ja, jetzt weiß ich, woher das Schlirren kommt, was ich da drinnen hab. Irgendwas ist da im Hintergrund. Es ist komischerweise, so toll das Spiel auch ist, mit den letzten zwei Updates sind so viele Bugs oder so viele Probleme im puncto Performance dazugekommen, dass ich ab und zu gar nicht weiß, wie ich die Fehler einordnen soll. Es ist prinzipiell, mir kommt vor, es läuft nimmer so flüssig. Wo haben wir die Kodinok? Wahnsinn, gleich zwei Hunter, ha? Und dort vorne ist wieder meine Relais-Antenne. Ja, mit euch will ich mich jetzt aber noch nicht anlegen. Weißt was? Da ist sie. Wir werden uns da diesen Wegpunkt markieren. Wenn ich das gewusst hätt, hätt ich aber nicht mei Goschen so weit aufgerissen und hätt gesagt, dass wir das binnen zwei Folgen durch haben. Wahnsinn. Ja. Scheiß drauf. Der berühmte Bug mit die Hitboxen in diesem Spiel. Aber mir is das eh wurscht, ich bin eh flexibel. Flexibler wie ein Gummiband. So. Okay. Unsere Karten stehen schlecht. Das kann ich jetzt abwarten. Inventar. Haben wir zufällig einen Platz zuweisen? Das hab ich auf die 8. Was haben wir da jetzt alles? Zweihänder. Okay, zwei Hunde. Und auf dieser Seite erwarten uns, da ist sie. Eins, zwei, drei, vier Hunde. Okay, mir müssen mal schauen, dass wir diesem Kampf jetzt vorerst einmal entgehen. Wir werden mal schauen, dass wir irgendwie in diesen Bunker hineinkommen. Na Junge. Ne, die Performance ist unter aller Sau mittlerweile in diesem Spiel. Wurscht, sobald ich da durchgekraxelt bin, meld ich mich wieder. Bis gleich, oder bis, ja, bis nachher. Da bin ich wieder. Wie du siehst, da unten oder oben am Kompass ist jetzt grad ein neues Unterschlupfsymbol aufgetaucht. Dort werden wir jetzt schnell hinreisen, beziehungsweise da werden wir jetzt schnell hinlaufen und werden uns den Unterschlupf sichern. Oh, da führt uns sogar Mission her. Das kann ich mich auch nicht mehr erinnern. Na gut, warum auch nicht? Ah, herrlich. Ich war noch nie so froh, einen Unterschlupf freizuschalten. Weg, weg. Perfekt. Da haben wir auch alles dabei da einer, was wir nicht unbedingt brauchen. Das lassen wir alles soweit. Passt. Da haben wir eh alles auch soweit aufgeräumt. Ja, die Bewaffnung lassen wir dabei noch an der Frau. Genau. Müssen wir jetzt mal schauen, da führt uns eine Mission her. Und die Performance ist unterirdisch, ehrlich. Schade. Wer sucht, der findet. Ja, ja, wissen wir schon. Aber nur, wo ist die Mission? Wo ist die Mission? Hier nicht. Om någon hör detta, ni är inte ensamma. Vi är fler som är kvar. Vi har ett gömställe vid gården nära Dyviks udde. Vi har barrikaderat ladan och har tillgång till lite vapen och mat, men inte mycket. Förhoppningsvis är det tillräckligt långt borta för att ingen ska märka oss. Men vi tänker inte stanna. Vi försöker hitta en väg till fastlandet via båt. Kom dit om ni kan. Ju fler, desto starkare. Roland, Anita, Doris, Gösta, Björn och Stina. Genau. Entschuldigung, da hab ich mi jetzt a bissl vertan. Oh Gott. Da hab ich mi a bissl vertan. Ich hab vergessen, dass die Anita uns ja eigentlich mit hinaufführt in Richtung Dyvigs Udde. Und daher, wo die Sonne untergeht. Na, die Anita führt uns da auf. Skalleberget, genau. Egal. Jetzt tan ma net protzen, jetzt laufen ma da wieder zurück zu diesem komischen Bunkerschas. Und schauen, ob ma den irgendwie einschalten. Ich weiß aber noch net wie. Weil für normalerweise, ich hab jetzt in der Zwischenzeit einmal geschaut, normalerweise müsste die Tür, die den Bunker öffnet, grün sein. Aber die zeigt bei mir rot. Das is a Problem. Was hammer da? Rot. Und ich würd's noch unterhaltsamer finden, wenn's nun endlich mal Tag werden würde. Ja, das freut mich für den Marinebunker, aber es hilft mir nix, ich komm ja net rein. Ja. Genau, und da unten schärft der Hunter grad sei Klinge. Toll. Warte mal kurz. Hier runter. Hier runter. Genau, is er wieder respawned, der Scheiß nach dem Absturz. Irgendwas lauft da verkehrt bei dem Spiel grad. Ich werde es nochmal deinstallieren und wieder aufsetzen. Weil ich glaub, dass die letzten zwei Updates irgendeinen Programmierfehler mitgebracht haben. Ja. Egal. Ich bin eh ruhig, wie's du merkst. Na. Es lauft schon lang nimmer so flüssig. Wurscht. Das werre ma aa noch rausfinden. Egal, ich werd das Spiel einfach über die Nacht deinstallieren und wieder installieren. Ah, da is kein Strom, gell? Doch, die kriegen ma auf, die Tür. Aber ich muss offen und ehrlich gesagt gestehen, das sind jetzt eh, ich hab jetzt eigentlich noch die 270 Stunden, was ich jetzt auf dem Spiel oben hab, bis heute eh sehr wenige Probleme gehabt. Ah, den hab ich schon zeigt. Aa in Ordnung. Aber ich glaub, dass da noch a Hunter umetum existiert. Genau, her damit. Mamma mia. Jetzt können noch die Eier aa noch greifen. Uah. Da is ja noch was. So, mein Kleiner, wo bist du? Ich bin einen Stock tiefer. Grüner Schleim? Das is ja Apokalypse-Klasse. Na, aber jetzt noch net, oder? Naja. Okay, dann hab ich mich vertan mit der Geschichte. Dann führt uns die Anita da noch a Stucki. Wurscht. Wir werden's aber dann eh für a geraume Zeit aus den Augen verlieren. Suche im Bunker nach Informationen zum Ablauf des Angriffs. Ja, Schweden is angegriffen worden. Genau, mehr kann ich dazu net sagen. Will ja gar net verraten mehr, weil es gibt einen kleinen Twist in der Geschichte, der is dem Geschichteschreiber da von diesem Spiel extremst gut gelungen. Und du kommst net dahinter, warum und wieso. Das hab ich extremst geil gefunden. Also das Schlimme is, dass die Performance-Probleme das Zielen und das Schießen erschweren. Det här är sergeant Johan Andersson vid ledningscentral Minken. Jag har sett order om att evakuera till Saltholmsbasen och till Fiskebäck på den här sidan. Det följer inte standardrutin. Har ni muntliga order från staben? Kom. Standardförfarande är omedelbar evakuering till fastlandet och vi har tappat all kontakt med staben. Vi har fått information. Jag fick veta att något skulle hända för flera dagar sedan. Och nu kom det här angreppet och de konstiga evakueringsorderna. Jag behöver veta vad fan som försiggår, kom. Ja, die Antwort hat er nie gekriegt oder nie bekommen, weil sich die schwedische Armee gegenseitig, ja, ein bissel ausgespült hat. Die Geschichte ist sehr verworren erzählt, fast schon kryptisch. Und man muss wirklich an dem Spiel dranbleiben, dass man die Story erfährt. Das ist ja das. Uah! Da machen wir jetzt zu. Schon wieder ein Hund. Also wir machen zuerst den Hund. Und dann gehen wir lesen, beziehungsweise hören uns das an. Wo ist der Hund? Wo bist du, mein Kleiner? Mir werden uns aber dieser Relaisantenne und diesen Huntern aber stellen, gell? Nur dass du gleich Bescheid weißt, was sich da abspielen wird. Wart einmal, da gehen wir später hin. Wo war jetzt dieser Geschichtsteil? Da hinten. Da machen wir zu, damit wir unsere Ruhe haben. War da am Scheißhaus irgendwas? Nö. Genau, das ist der Unfallbericht. Dr. Skulls Bericht über den Unfall. Der Umschlag enthält einen unvollendeten Bericht, der an den Kommandanten des Marinestützpunktes Saltholmen gerichtet ist. Während der Routinewartung in der Lagerhalle war anscheinend das Ventil an einem der Tanks defekt und ist gebrochen. Sein Inhalt ist in den Raum geleckt und alle drei Männer, die im Raum anwesend waren, sind augenblicklich kollabiert. 24 Stunden später haben sie noch immer nicht das Bewusstsein wiedererlangt. Meine vorläufigen Beobachtungen deuten darauf hin, dass das Gas giftig ist, wenn auch nicht tödlich. Und es scheint, dass es zu einem schnellen, tiefen komatösen Zustand auslöst, den wir zu dem Zeitpunkt noch nicht in der Lage sind, umzukehren. Ihre Vitalfunktionen sind stabil. Ihre Gehirnaktivitäten sind nicht beeinträchtigt, aber offensichtlich ist jeder Kontakt mit dieser Substanz äußerst gefährlich. In unserer heutigen Zeit ist Diskretion mehr denn je von übergeordneter Bedeutung. Ich hoffe jedoch, dass das Ziel und der Ursprung dieser Sendung weder besorgniserregend noch verwirrend sind. Trotzdem sind die Folgen, gelinde gesagt, beunruhigend. Ich wäre Ihnen dankbar, wenn Sie, Dr. Sköld, Arzt, Chirurg, Marinestützpunkt Saltholmen. Man kann ja Geschichten, ich hab ja nix dagegen, wenn man Geschichten in ein Videospiel einbaut, nach denen man suchen muss, die Geschichte aufdröseln muss. Das ist sogar relativ spannend, find ich. Oh Gott. Da brauchen wir die Gasmasken. Ja. Genau. So. Ja, wir werden die Vollmantel brauchen. Dann ins Profil, Kopf. Na, Mädel, du schaust eh geil aus, aber weißt was? Nimm das. Ja. Vorbei ist mit dem Midsommar. Gesichtsschutz. Da, schau. Das ruckelt, wennst im Inventar bist. Das ist unsagbar. Was ist mit diesem Spiel geschehen? Egal. Sobald wir den Unterschlupf haben, werde ich das Spiel über die Nacht deinstallieren und wieder installieren. Irgendwas passt da nicht. Da, das kannst du nicht spielen. Versandbeleg für Benzinkanister. Kruzifix. Kruzifix! Boah, die Performance, seit wann ist denn die in dem Spiel so unterirdisch? Warte, machen wir zu. Das Spiel rappelt ja bald gar nix mehr. Okay. So, jetzt schauen ma da nochmal alles durch, ob da alles passt. Da sin ma aa fertig. Ja. Da is Strom, dich ham ma aa durchsucht. Dich ham ma aa ausgriffen. Du geiles Schweinchen. Sag, hat der Bunker ka Dings ghabt, kan Na, der hat das net amal ghabt. Okay. Passt, da sin ma fertig. In dem Bunker. Dann amal uff nach. Hestwick, machen ma Schnellreise hin. Huh. Is aber schnell gange, Trudchen. So, jetzt tust du mal die Masken owwe, damit ich was siech. Miami Vice. Okay. Boah. Brr. Wie gesagt, ich muss leider das Spiel jetzt mal deinstallieren. Und den Rest siech ich dann, wann's soweit is. Genau. Ich entschuldig mich nochmal für die Performance in den letzten Minuten, aber wie du gesehen hast, das is unterirdisch. Es is wirklich unterirdisch, was das Spiel sich momentan erlaubt. Aber wahrscheinlich, ja, lassen ma das Thema. Ich will mich jetzt net zu viel ärgern, weil sonst is mei gute Laune wieder im Popo. Das hab ich markiert, da müssen ma später nochmal her. Wir werden jetzt einmal, wie weit gehen ma denn noch? Boah. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Macht ja was Langes gefasst, das is unsagbar. Ich kann da aber net versprechen, dass ma uns nochmal an Reaper oder so weit möcht ich in dem Durchlauf nimmer gehen. Nö. Der Wolf. Der Tank. Das is er. Und das is er. Okay. Gut, die Jungs bauen sich eigentlich eh schon relativ gut auf. Für später halt. Also dann, danke fürs Zuschauen, danke für dei Geduld mit der Performance und wir sehen uns das nächste Mal wieder. Baba dabei.